Aduh. Aduh, gua sakit banget, aduh. Aduh, aduh, ada, ah, ada, ada, ada. Aduh, kurang ajar bener nih nyantet gua nih. Pokoknya kalau ketemu gua mah, gua kupas batok kepalanya gua mah. Aduh. Ah, gua ludahin gua matanya gua mah. Aduh, ah, gua gigit bijinya bodo amat. Aduh, aduh sakit banget, aduh. Gua balas sih gua mah. Aduh, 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 aduh. Hei, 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 cut, cut. Udah begitu salah lagi. Sana. Mana? Sono. Tadi si Mama ke sana, Pak. Oh iya. Lu nyamperin si Mama. Berhenti dulu dong. Balik lagi ke Mama ke sana ya. Iya. Woi, Baim. Molor mulu lu. Kayak tidak sadarkan diri lu. Woi, bangun. Woi, Baim. Baim, bangun. Bangun lu. Apaan sih Bang? Orang lagi tidur dibangunin. Lu banyak nonton ini kali. Kartun tuh tadi malam lu ya? Gua download banyak bener Bang, makanya gua lemes. Blow on lu katanya bawa sabun lu. Baim. Bang, mau gua tabok pakai sendal nih Bang. Iya. Ifral ya udah pas posisinya lo jangan. Gas. Mata mendelik. Cacing. Ngapain lu baca-baca mantra begitu? Ini Bang, gua dapet mantra nih dari temen gua. Seru nih kayaknya mantra. Kagak boleh, Cing, baca-baca mantra begitu. Musyrik gitu jatuhnya. Coba lihat. Ih, apaan sih? Kepo banget. Terus. Ngehe lu. Lagian bocah mauan. Orang kagak ngapa-ngapain juga. Jangan mauan jadi orang mah. Kagak boleh. Waduh. Apa, Ci? Pelit lu. Sono. Wah, gila, pinggul goyang, mata mendelik. Cing, lu masih aja baca mantra begitu? Salah, enteng apa di sini? Oh, ini nih masih basah tuh. Iya. Ini kan ada bajunya. Jadi kampus, kucing nih kampus. Guys, welcome back to my channel Ferry Putra. Bang, sorry Bang, gua nggak sengaja Bang, lemes Bang. Sorry Bang. Iya, maaf. Bang, jangan. Per. Kiprol. Per. Kiprol nggak dapet. Kiprol. Malah lele kau. Kiprol. And action. Belum lu. Kok gua nggak tahu Bang, gua lemes baru bangun tidur kan tadi lu suruhnya. Untung aja nggak kena pala mau gua lu. Ngajar lu setan dangkalan lu. Kopi lagi panas-panasnya tumpahin, bloon lu sentimen sama gua, ha? Kagak Bang, gua nggak sengaja, beneran maaf. Lu nggak redo lu, habis gua lu. Iya Bang, iya ampun. Elah. Kabur lu. Emosi aja lu. Pagi-pagi begini juga. Setan ini begini. Kurang ajar ini, anak gua begini. Lu harusnya telepon ke sono. Iya Bang. Cing, gua udah sono, Cing. Oh iya, tuker aja ya? Iya, tuker. Kiprol. Lu kenapa lu lelap? Lu nggak datang. Biarin, nanti datang. And action. Ngajar bener si Nacing. Baik. Kiprol. And Kiprol. And action. Kurang ajar bener lu yang lu. Setan dangkalan lu. Bewok blon. Iya Bang, ampun, aduh. Blon lu jadi orang lu. Atau sama lagi. Kalau lu kayak orang ini dong, kayak di Lord of the Ring sakitnya. Gitu. Lebay lu. Bagus sekarang. Bagus lu gini. Betul, apa gimana biar lu baik. Bohong amat. Nggak bisa lu bohong lu. Mat, ini ciri-cirinya lu bicara soal ini gua santet ini mat gua mat. Marco. Ada. Jangan sembarangan ngomong santet-santet lu. Aduh sakit banget, Mat. Aduh, perut gua sakit lagi, Mat. Aduh, Mat. Aduh, Mat. Aduh, Mat. Mat. Gua minjem duit, Mas. Kan berobat Mas ke dukun, Mas. Lu ujung-ujungnya minjem duit. Mas, aduh. Enggak ada. Mas, tolong, Mas. Enggak ada duit, enggak ada. Mas, tolongin gua, Mas. Enggak ada. Bisa-bisa ujung-ujungnya minjem duit. Mas, tolongin gua, Mas. Aduh, perut gua sakit banget. Aduh, Mas. Aduh. Apa jangan-jangan beneran disantet ini si Marco ya? Mas, perut gua, Mas. Aduh, kayak ditusuk-tusuk sembilu, Mas. Aduh. Keren, Marco. Marco. Keren ini. Kalah. Iya, Pak. Pak, mana Pak? Ya. Keren. Keren. Kayak konjuling. Sip. Keren. Bonus dapat nih gua. Kayak Joaquin Phoenix. Bukan ya? Mas, siapa yang nyanyi gua, Mas? Mas, siapa yang nyanyi gua, Mas? Mas, siapa yang nyanyi gua, Mas? Ya, kan pas. Kira ini bukan. Acing, ngapain lu? Oh, jadi lu mau sini dikit, Bang. Saya udah minggir-minggir di sini. Bang Boy, lo dari Outframe, Bang. Cing, lu ngapain lu? Gitu ya. Lo datang dulu, liatin dia baru tanya. Ya. And action. Itu tuh, Marco tuh kalau itu gua tusuk begini. Acing, ngapain lu? Ngapain? Oh, jadi lu Cing yang nyantet Marco. Luar biasa sakitnya. Aduh, luar biasa ini sakitnya. Marco. Ya, Mas. Lu beneran disantet, Marco. Aduh. Gua tahu nih siapa yang nyantet Marco. Aduh, belum. Dila tutup segini kan? Ya, Dila tutup. Gua tahu nih siapa yang nyantet Marco. Siapa, Mas? Nah, lu langsung tuh. Hah? Gua nanya siapa sakit. Aduh, ya. Gitu ya. Iya. Jangan sakit dulu, soalnya bonekanya ada di dia. Ada di dia, ternyata bukan ini. Keep roll. Action. Sakitnya luar biasa ya, aduh. Aduh. Marco, lu beneran tuh disantet bener. Iya, Mas, siapa, Mas? Gua tahu yang nyantet. Gua tahu Marco yang nyantet siapa. Siapa, Mas? Aduh, Mas. Aduh. Aduh. Lu masih sakit, Marco? Aduh. Berarti bukan dong. Aduh. Bonekanya. Aduh. Udah. Aduh, Mas. Aduh. Gua sakit banget, Mas. Kasih bagus. Dialognya di sini suruhnya. Tidak ada yang sono. Iya, kena. Dapat, Pak. Nggak dapat. Kameranya di sini. Bro, lo aja di sini lah. Nah, mendingan di situ. Dari sini kalau gitu deh. Dari awal deh. Iya, dari awal. Tapi lo blocking. Lu maunya gue bikin kalung. Dia tahu rasa, Marco. Bayangin. Dia sadar, Ing. Gua pintal pokoknya jenggot lu. Jenggot lu. Dia datang. Mat. Di mana? Gua di sini. Paling awas aja membuang boneka. Cing. Cing, lu main dukun lu, Cing lu. Jenggot dong tebel. Cing, Bang. Tangannya, Ing, tuh. Biasanya noyorin lu tuh. Iya. Sini gua gantian. Gua juga pengen lagi. Iya, Mat. Marco. Terus, Mat, tusuk, Mat. Gua kesel banget. Terus, Mat. Aduh, Mat. Aduh, pada ringsek badan gua, Mat. Aduh, Mat. Aduh. Siapa yang nyentet gua, Mat? Iya. Aduh. Nih dia nih. Saya tenang kalah dulu. Cing. Aduh. Lu kan yang nusuk-nusuk boneka tadi no di pohon pisang. Salah gua apa, Cing? Aduh. Iya kan? Lu yang nusuk-nusuk boneka tadi di kosong di depan Ya, Bro. Marco jangan banyak ini ya. Action. Cing, lu kan tadi tuh yang nusuk-nusuk boneka di pohon pisang kan? Iya. Nah, tuh, kurang ajar lu, Cing lu. Aduh. Aduh. Ngaku kan gua dia, cabi-cabi pokoknya lu, Cing lu. Bang. Aduh. Tapi kan itu Aduh. Boneka mainan. Aduh, bohong lu. Dia nih Marco nih. Santet lu, kurang ajar lu pakai pudu lu. Lu diam-diam lu. Nyari temen lu Cing ternyata lu. Aji, atau gua. Lu Bang, ngacing Bang. Aduh, kagak sia-sia lu berguru ke Zimbabwe lu pakai pudu lu. Main pudu.